herði, þá erum við konur í Sebeskóla. Hérna ólumst við upp, sko, eða svona, byrjaði þetta. Þá vorum við hérna í bæði aðalega fótboltareyndar. Það er ekkert gaman að vera úti í handbolta, sko. Ætli maður hafi ekki fengið svona mesta keppnisskapið kannski hérna. Það er mikið keppni, milli bekkja. Svo er ég fluttur bara hérna hinum með við, sko, hinum með við hraunin. Þannig að maður er, það er óta að segja að maður sé komin aftur í ræturnar, sko. Ætli ég kom ekki úr sigursælasta yngri flokk sögunar á Íslandi. Töfum ekki leik bara, held ég, og sjötta flokki upp í þriðja eða eitthvað. Þannig að það var ágætis lið. Við eigum nokkra bikara inn í bikaraskápnum hana, yngri flokkarnir. Mig vantar ennþá sko bikar í meistaraflokki. Og það er stefnan að bæta því í safni þennan vetur. Maður er aðeins að hita upp fyrir æfingu með honum Hirti. Það er yfirleitt tekið svolítið vel á því þar. Hita svolítið vel upp. Þrítagur í leik. Fyrsta leik. Tökum heila á þetta. Nú vel. Aðeins minna á morgun. Það skýra á þetta. Það er þannig núna, sko. Mín besta orð eru framöndan. Þannig lít ég á þetta og ég er náttúrulega fyrirlega landsliðsins og hérna. Hún er fyrirlega fór núna, þannig að Ég ætla mér að vera betri næsta ára heldur en það sem ég syngi. Nú erum komin í svo rosalega þyngdir að í staðan þurfa að fókusa á að halda á lóðinu. Það er svona smá aðstofa við það. Mér sé ennþá skulda smá sjálfur mér. Þrátt fyrir að það gengið vel þá hérna er ég ekki ennþá sjálf. Þetta eru svona 78 kíló eftir svo leis. Klukkutíma dag. Geggja þetta, sko. Við erum að gera hrikalega góða hluti. Við erum að fá handboltanum og allir í kringu félagi. En við þurfum á ykkar stuðning að halda, það er alveg á hreinu. Og við ætlum okkur að stækka þetta og ætlum okkur gríðarlega stóra hluti í vetur. Þannig að ég bara vonast til að sjá sem flesta á fimmtudaginn. Og ég væri helst til ég að bara fylla krikann. Það væri alvöru stemning. Ég mun allavega að mæta stendur, það er á hreinu. Ég er mjög spenntur.